Halo, perkenalkan nama saya Fatah Hussein Bismas dari kelas 11 TKI 1 nomor absen 15. Saya akan menjelaskan alat penguji. Yang pertama adalah ada fungsinya saat ditekan. Yang kedua ada demon hand. Fungsinya untuk melepas dan memasang ban agar velg tidak lecet saat dicongkel. Yang ketiga ada klem, fungsinya untuk mengunci velg agar tidak goyang saat diputar. Cara menguncinya seperti ini. Dan muternya seperti ini. Yang keempat ada bead breaker, fungsinya untuk mengepras ban yang menempel pada velg. Caranya seperti ini. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.